ឬក៏ថាថ្ងៃទី18ខែសីហាឆ្នាំ2020នេះមកដល់ថ្ងៃនេះគឺយើងថ្ងៃ21មួយចន្ទពោគឺយើងបានកសាងវត្តនេះប្រហែលជាបួនឆ្នាំ3ថ្ងៃហើយយើងរៀបជានិច្ចដោយសារយើងចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិនៃការកកើតវត្តហេតុដូច្នេះយើងក៏ចង់ចាំទី1ក្នុងការចាំប្រវត្តិនៃការកកើតទី2ក្នុងការធ្វើឲ្យចិត្តយើងសប្បាយរីករាយដែលយើងបានប្រឹងធ្វើការងារនេះរួមគ្នាក្នុងរយៈពេលបួនឆ្នាំយើងបាន កសាងវត្តមួយជាកន្លែងជុំជាកន្លែងប្រមូលផ្ដុំនេះជាទីតៃដែលចង់ប្រើប្រាស់ទីវត្តអារាមដើម្បីគិតគូររឿងផលប្រយោជន៍ស្រុកទីរបស់យើងយើងក៏បានកសាងវត្តនេះផ្ដល់ឲ្យពួកគាត់បានប្រើប្រាស់មែនក្នុងរយៈពេល4ឆ្នាំកន្លងទៅនេះយើងបានផ្ដល់នៅឱកាសដល់យុវជនដល់ញាតិញោមដែលគិតគូររឿងស្រុកទីវត្តយើងបានផ្ដល់ជាទីតាំងមួយយ៉ាងស្រួលដល់ពួកគាត់ស្មារតីព្រះឧទ្ទិហរវត្តយើងបានជួយសកម្មភាព បួនឆ្នាំកន្លងទៅយើងបានជួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិជួយគណៈបកភ្លឹងទីនហើយយើងក៏បានជួយលោកជុងជុងីជាមេធាវីដែលគាត់ធ្លាប់តែចូលរួមការពារក្តីអយនេះជាទីតៃហើយគេហៅគាត់ថាជាមេធាវីដែលមិនដែលធ្លាប់ឈ្នះប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់ឈ្នះចិត្តដោយសារគាត់មិនបាក់ទឹកចិត្តហើយគាត់នៅតែបន្តធ្វើរឿងដែលគាត់ចង់ធ្វើលើកពីនោះទៅទៀតយើងក៏បានផ្ដល់ឱកាសឲ្យក្រុមយុវជនមានដើមធម្មជាតិមកប្រើប្រាស់ទីតាំងវត្តយើង ហើយគាត់បានផ្សព្វផ្សាយអំពីការងាររបស់គាត់ហើយគាត់បានធ្វើកន្លងមកនៅក្នុងរាជធានីចក្រកម្ពុជាហើយថ្មីៗនេះញាតិញោមក៏បានឃើញហើយយើងផ្ដល់ឱកាសឲ្យបណ្ឌិតសភាកែមលីបានមកបើកសម្ពោធដំណើរការបណ្ឌិតសភាកែមលីនៅវត្តភ្នំសេរីរបស់យើងកាលពីចុងខែកក្កដាកន្លងទៅគឺថ្ងៃទី21ខែកក្កដាកន្លងទៅពូហ្នឹងហើយដូច្នេះយើងបានកកើតវត្តមួយនេះគឺដើម្បីផ្ដល់ប្រយោជន៍ច្រើនដល់ញាតិញោមយើងដែលមានបំណងចង់រួមចំណែកបំរើសង្គមរ
ក្រុមហ៊ុនបានធ្វើជាសម្បត្តិអញ្ជើញឬក៏លិខិតអញ្ជើញចូលរួមបុណ្យនេះទេគឺធ្វើវីដេអូខ្លីសាមញ្ញមួយនេះដើម្បីអញ្ជើញញាតិញោមមកចូលរួមកម្មវិធីបុណ្យយើងក៏ព្រឹកទៅនៅថ្ងៃទី23ត្រូវនៅថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃអាទិត្យទី25ជួបជុំញាតិញោមពីម៉ោង 9 គឺធ្វើកិច្ចខាងពុទ្ធសាសនាជួបជុំធ្វើកិច្ចនមស្ការសមាធិទៀនសិលចម្រើនព្រះបរិត្តដាក់បាតឆ្លងបុណ្យអីធម្មតាចំណន់ពូលើសពីនោះយើងក៏មានការជជែកពិភាក្សាគ្នាអំពីអ្វីដែលយើងបានដើរកន្លងមកបួនឆ្នាំកន្លងមកយើងបានធ្វើអីខ្លះជាប្រយោជន៍ដល់សហគមន៍យើងពូហើយក្រៅពីការជជែកពីការងារដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកយើងក៏នឹងជជែកថាតើឆ្នាំទី5វត្តយើងនឹងធ្វើអីបន្តទៀតពូ ពុទ្ធបុណ្យឆ្នាំកន្លងទៅហើយយើងបានធ្វើអ្វីជាប្រយោជន៍ហើយដុំកំពូលប៉ុណ្ណាឬក៏ថាបានផលប៉ុណ្ណាហើយឆ្នាំទី5យើងនឹងធ្វើអីបន្តទៅមុខទៀតដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ញាតិញោមយើងដល់ពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងហើយពូយើងធ្វើបែបសាមញ្ញប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងញាតិញោមដែលមានបំណងចង់មកចូលរួមរំលឹកខូបនៃការកកើតវត្តភ្នំសេរីក្នុងពេលវេលាបួនឆ្នាំសូមញាតិញោមជឿញមកនៅថ្ងៃអាទិត្យទី23ខែសីហានេះឯងពូថ្
ពីព្រះលោកសង្ឃមួយអង្គដើម្បីទៅបកប្រាស់ពុទ្ធបរិស័ទឲ្យធ្វើដំណើរតាមព្រំដែននឹងធ្វើឲ្យប្រជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងលួងជាមួយនឹងអបិយជំនឿដោយជឿថាលោកម្អងនឹងមានបារមីមានឫទ្ធិដែលអាចទៅជួយស្រាយមន្ទិលសង្ស័យករណីយកដីបួនខេត្តទៅឲ្យយូនអភិវឌ្ឍនឹងបងមិនទេលោកម្អងនឹងមិនអាចទៅមានឫទ្ធិជួយគិតគូររឿងទឹកដីទេទុយទៅវិញបំភឿនស្មារតីឲ្យយាយតាលេងខ្វល់លេងគិតរឿងជាតិហើយបើសិនជាលោកសង្ឃនឹងម
cọt những thế cứ ấy say đằng đôi nhiên mà phụ nệ miền bôn cứ kí đằng đôi nhiên kí đằng đôi bà nhà còn thế ní dây ta cho lòng tha ông bộ bà mà ông nướng chị ấy say ấy số tạm biết vô bông hun sen vô tàu prơ rồi thay chui bông pin khi nè tàu vinh tàu mối chúng mình nâng khu xã hun sen tê rồi cho nên cả bông pin bôn cả miền sệt thiê tàu lư nâng nệ phút phô bà phết núng bây giờ ở tự đấy nè nhôm nì mình tiêu đạp phần rinh đây tê phụ kì nệ phần rinh đây tạm phèn cá khu xã hun sen rồi cho nên hỏi bàn tàu má cứ tha cả bằng cơ vật mùi ní không được dịp bốn năm còn long bốn ní tàu má bàn phải chăng nâng rừng mình prơ cơ đây phải chăng nâng rừng bộ prà nông chi chơn rồi hốt đọt thư ôi nhiệt nhôm chôn rung chiết phút bò sát khắc có miền cá on thân năng thân nạ chứa mùi nâng cao bình chanh mà tệ bò thamà có bàn tế tàu má cứ tha không dùng cung mùi để miền cá bầm bùl chơn để miền cá bẩn lom chơn để miền cá kinh bò văn chơn chích chơn chơn chích chơn kết xung quạt chơn phải chia bởi đất ọt miền ọc cá cứt đi mình miền ọc cá cứt đời xa kì bầm bật xích
mình miên ọc cá cứt đôi sa khnề ruốc nông cá pi khai mình miên ọc cá cứt đôi sa bò rong pi sét tê kích nâng cá nghề ấy bộ xong chúng mui nâng thiếp atma này dùng phong co bị chia bớt mình hiền cứt rương trầm trâu sản đáp chia bọc luôn nô bộ ấy tham cứt tháp bờ bị chia bớt nhiệt nhôm put bò sát mình hiền cứt rương bị gió chia bọc luôn miên ta cá bằng cất cầm mui rư vớt mui đầm bay rôm chấm này cứt nâng thưa ấy bị chia bớt khơi nên bộ ấy còn lòng tàu buôn chăn nam này dương ban phơi men hay bị chia bớt của ban khơi dương bứt bọc men bản té cá có cất thưa đầm nở buôn chăn nam còn lòng tàu bằng vớt nôm sẽ đấy mình tên cục lên thế dương lâu bản to thưa bản thêm tít hay chấm rung lượng thực chất ở nhiệt nhôm cho rùm chui bần to to tàu mục tiết bồn là ngay dân ở khuôn nhôm à ra bồ nhôm à ra Vishnu á à nhôm bàn bình chanh mà tệ dụng bò là nhiệt nhôm xanh xanh tiết mà xài ngày nay mình về tế bình chọc bần hết đời xa à bà hẹn chân nâng tàu chô là xì xà rây của bần đềm tân khơi nhiệt nhôm tiện tôn mô đế vì à bồn đềm miền chô xâm phía hay nâng à cả xâm phía hầm bì lũ xong lưu bọ phết tàu xâm đông xa tệ à rong dây ta ôi chư thà kì miền bò rơ mây bần thiết biết không rương đi tiên cái đấy nông sản máy put cá đấy niệm miên sel bò mấy mình đeo cán bị cán phụ thể kí đưng đôi pánh nhá đưng đôi nhiên miên này là bao kí thể bờ sân chia niệm miên bôn tiêu đa miên rứt tiêu đa đợt đây hết ở vĩ có trăm bạ cán bị cán phụ chưa kí su kí miên trăm bạ cán bị cán phụ su kí thể nhôm akara vinu vinu nông sản máy put cá nấu pin đeo tiêu đa thể ra phu mực rứt tiêu đa thể ra vớt chết tập quân tiêu đa thể ra nấu cần lên đeo prasama sam put lục quang nấu ăn miên trăm bọ bạn chưa tiêu đa nâng tề, ấy còn miên bọ bạn trăm bạ lại tiêu đa đưng đôi nhiên, tiêu đa đưng tiêu đa miên lấy tiếp từ chi tiếp, ăn trăm bọ bạn mình tray để cả ở nhà thô na tự cho bạ thanh ni prum đen khmer nó thanh ni phun tết prum đen ni bọ bạn này chăn năm bọ này chăn năm, thầy căn bị căn giúp tự cho quát thơ đôi sầm bơm na, kềng thạc luôn chi tiêu đa đợt đấy ấy, kềng luôn là tiêu đa chép ba lấy, bờ tiêu đa chép ba trâu ca kỳ phạm chẳng ai, phần bờ tiêu đa bứt niệm miên bon bứt niệm miên bò mày bứt ác cực đưng đôi nhiên miên nhiên chi, sảnh nha ni cả đưng. Đối với sông nhiệt nhôm cũng tranh bộ ấy bằng to từ mục tiết bộ rung khí nhiệt vỡ rung khí nhiệt đắng rung khí nhiệt vỡ rung đèn khmer trâu cả cùng ôi rung khí nhiệt ruột tám lục song đèn mình miền cà pát để bắt đầm trâu miền cà phút bộ bộ prà nắng chặt tụi nhiệt miền bon bây giờ kỵ bộ dương mùi chỉ viết nè bộ kỵ bộ dương mà đong pi đong mà chúng mới ngung ôi kỵ bộ mà chỉ viết ở tức đấy nè nên bộ chẳng chẳng cần ai thưa sông mình chia xa thay mình nhiệt nhôm nấu không rớt mà sao chưa xét rồi còn nấu rớt xèn xèn để miền non một chỗ rung bon khu bốn chín năm còn là bon khu bốn chín năm chín năm nít và hai chia một bàn với thông đồng tế trên đàn phố đời xa dương miền đất ấy nhóm đời xa chín năm nít dương chiếc một miền nhất rừng cà phải chăng chỉ môi nâng cầm rong áp thì vượt rồi bao yun clv ní hun sen cấn tế chui đọc phần tục yun thá cất thả bộ yun nâng kìm mền một phần mình mền một đồng lúc vô đây trong buôn khe nâng tê pro hun sen chia nè đội đang cầm nứt ní hun sen chui oi yun rồi luôn đôi sớm mai bay chín năm bay khe một phi thay chăng ยูนเนริเพนการมุสลิมแม่ปันแต่ยูนกิเทอร์หรือไปทำไมทำไมผมพูดมากระทำมรดกกิมีนกุนตะเดลไอเรานี่ยูนกิโยบุญแคดดอลแต่จงกรอยเต้ายูนกิท้ากิมบานมรดกลูกหรือติดใดขมเอเต้ปลุกขมนึกดูดำใดจังบุญแคดนุคือเจียกาบโดยเดิมระบาฮุนเซนนั้นสันดัชรัตนาปูไอเตอานุโมตเนียบอลยมโจบอลไงมุนหอยน้องปูนั่งไงจังสมยมชีเรียบสาทำไมนะสมัยใบชนำผมใบแคมาพิทไงองกากาบสำหรับหดบบอมหาลูพรอมหาอจานั่นคือยูนเนี่ยบังเกิดเรื่องให้ยุ่งสำหรับเมรุงกีลให้กีเธอจีริบจอมเพนกาผมพูดมากราบมุรุดดังคุณกีดองไงนี่ผมล้อมเอาไปจีบรถยิงดังคุณดองไงนี่ไอเล่านี่ยุ่งริบจอมเพนกาโยดได้ถึงบุญแค่ตะกรุกรงปันแต่กีรุ่งกบาลแกกีไอเธอคือกบาลหุ่นแซนนั่งทาจีเนปโดยประดังคนมุดโยดได้บุญแค่ตะอภิวัตรุงขณีเนาปีลได้สาคุมันตระจีเซรื่องปีได้ถึงบุญแค่เราทั้งไงนะกุศยุ่งรวยคลุนเตตัดเต้กีอัลบานมุรุดเต้มือจ่อเอกสารกรุบยังตั้งปีชนะมาเปิ้ลผมบุญรวยกาสับผมบุญคือหุ่นเซนเต้เนี่ยโดยประเดิมอยู่ในจังบุญแค่หนึ่งแต่ออยุนอภิวัตรุงคนนี้ยุนรุ่ยคลุนเต้สินลักษณ์ไม่ออกมาจองกันลานโกให้ยุนรุ่ยคลุนดอกกาตุกาตาเฮงสมกาตาเนี่ยเอียงเสรีคิวสมพรนุนจีไอเจดมมือกาตาปุกแม่คนนี้เองอายุหนึ่งเจนเราเป็นรอยน้องอับานกาพองมันจะงานในจังบุญแค่หนึ่งเลียวให้ยุนรุ่ยคลุนเต้เนี่ยได้เต้ากาตุคือครูซาหุ่นเซนแต่แดงยุนรุ่ยคลุนปันเต้พลิกทาหุ่นเซนนั่งเวียจีเนี่ยบ่มเรกีให้เธอเวียเธออัจฉริยะนะจีเนี่ยโดยประเดิมกุมนึกยุนรุ่ยคลุนเด่นยมจำเมื่อยุนรุ่ยคลุนกำลังทำเพื่อบุพเพศาติปรุยุนปีเหล่าองค์การสับจีเจตต่อเสรือโดยชนะมาเปิ้ลปมบุญโดยการสมุยเกตกรุงปรีติกรุงปารียุนคลายตัวเจียพิกินีเกตกรุงปรีติกรุงปารีให้ติกรุงปารีจุ่มรุ่งเอายุนดอกคลุนเจ๋งฟันแต่ยุนเมียนดอกเอ็นนะแต่เฮียนยุนดอกตาเอายุนเอาปิงสระเขมให้เรานี่ยมจำเมื่อจ่อยุนเอาเตียงบุญแค่เดตริมดักแค่มุยตีเตียงพรำแค่นั่งนะปีเหล่าองค์การสับจีเจตปีสหกุมันตระจีทวีเกตกรุงปรีมุยบันเดงเจงปีบให้กินหนึ่งร้อยคลุนเต้กีตาได้ตั้งบุญแค่นู้นมันแม่นกีเมียนบ่มน้องมากรุบกรองเต้ตุยตะวิ่งคือหุ่นเซนปลุกปั้มโยตะดาวไอ้กีกรุบกรองแต่กีร้อยคลุนแต่เดลไปข้อตาขมแม่เนี่ยมึงจังยันยมจนรุ่งเกียรติดำไปกับไอ้ขมแม่ยิงข้อร่วงข้อจมูกกุซาหุ่นเซนคือเต้าปิชัง
dương bàn thư bát cam bạch chang đầu tu tiên thì phục lục rụi mà hơi bàn tay lâu ní nhôm cùng đầu nghiêm cùng thoi còi bàn to thư bát cam bạch chang đầu tam để dễ bàn tay cùng đi tết nhá nhiệt nhôm trâu rung như là gì bàn ní chỉ tức đây dương ní chỉ bằng hai bạch chôm bạch chiết dương dương bàn trâu đầu nghiêm thế hết đôi chân nó hơi bàn là ca đi chôm thư bôn khô bùn năm đi ca co cất vật nung dưới thằng ấy ní dương à tức một đòn ní dương bàn thư thôm đông đôi bị năm muôn muôn thế dương thư miên nhiệt nhôm chưa mà cho rung bàn ná của thư bàn nó dương rung chừng này khi nãy chừng này pin cất rừng chiết rừng tức đây dương ngồi sầm khăn chiêng rừng cồn vượt tội mùi này rừng lúc xong mà ông vì ông phù rừng chiết thông chiêng rừng co sang vượt này có vấn đề đòi sao vượt ban đầu phải dối oai chiết dương tớp dương không phân thể ra cà phê về phần to rung lức tha dương ban đầu phải cần lên mùi này đầm bay chiết phải dối chơi lên sầm bay đại nhiệt nhôm chưa mô vừa bắt tạc cam mà rung chừng này phải chung dùng mùi này chiết tay có ban cần lên như chiết cần lên hộp chỗ chiết cần lên sầm ra lúc mục mà pin đẹp phù dương oai cũng đòi nhiệt nhôm để ban chưa một căn vượt một hộp bò bò hình chương tự vô bài các nạn cam ca vật nông giới đấy để thưa chun cà phê thằng ai ti đọc phần phun còn lòng tâu hay cầm khang nhôm đất na cầm khang nhôm sục kali chương một bị can đất đá bàn mô tự tiên phục bò tham ăn các nạn cam ca miền ca sợ bài đi đây để bàn khơi chương để bàn khơi nhiệt nhôm chương mô prapra vật nông giới đấy làm bây chỉ bây giờ đó cái ca chiết nông sùng cung rồi bao dương hay sáu cung nhiệt nhôm cúp pin chương một cái na có sáu cung cả nọ phổ dương chương ít chương all thế hay bình diện tha ca thưa bắt cam còn lòng tâu ní nhiệt nhôm bàn cho rung bị chạy phần man chia bay quân pi rồi đô la hơi dương chấm này tàu lư ca tinh banner tinh à ní đầm bay tròn lư cá hơi off bun rồi đọc pi đô la chấm này tinh à nâng hơi chấm này tinh xong bự điện thưa phật đa ấy xén xén off pi rồi pet sắp phần bay đô la chấm này lui thưa mà hộp nhiệt nhôm off bay rồi bun rồi đô la tăng của hộp chỉ làm phong nhiệt nhôm thưa pi bay mục phổ hơi off bun rồi đô la hơi thưa phục bò sản phẩm tu nhiệt nhôm nâng ประมาณ150 ดอลลาร์ประมาณ150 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 ดอลลาร์ประมาณ
dương ban chặt chẽ bên che chỉ pí mà chấm nét trăm rồi đô la vô tới chui cầm nẹt chiếc quân tình này kia miền đa thương mà chiếc chui xin rạc khẽ đọc bộ khẽ đọc bộ khẽ bầm bay khẽ bầm bún này tầm nâng chui vật nông sở đây nâng chui đọc khẽ đọc vô áp cháy để xoay vì cả thư phạt cam nâng tới chui tầm mà bàn bên chế khe rui hơi cơ xông ọ khôn nhiệt nhôm xa chỉ thamay đề miền tầm núc chất mà lưu cả đợt nâng cục rộng rồi bỏ thamay chỉ phải túc chất đọc vật nông sở đây tiếng mù hơi bàn rùm chùm này chui vụ nhiệt nhôm ná bộ ọ khôn nhôm rồi tà nà bộ chùm ảnh ở mùa tình nhiệt bồn chẳng dương mà xoay vật cháy bỏ màn chìa mà quân chiêng nâng cư dương bên chế chỉ phí pram rồi đô la túc chui cho là nà mẹ đá thơm chết để chiếc quân tình kia nâu khẽ đọc bộ hơi โปรเกตวีออลัตเพียบไว้ครูซาเกตอินลัมบาอะไรที่นายยิงช่วยตามลัตเพียบยิงบานตามเนี่ยมารวยได้โบสำหรับแค่ดอกแค่ผมไปแค่ผมบุญอาตมาวัดนุ่มใส่ได้ยิงเนี่ยรูมจุ่มเนยยิงช่วยโดยเฉพาะมันเต้ากาคลายไอ้ระบบกรงนุ่มปิ้งเต้าตัวยิงคลายตีตัวมันยิงมันเย้ก็ไปดักกุ้งยิงผมไปชั่งน้ำตาแดงได้โบโดยที่นายยิงรูมเนี่ยกึศรูมเนี่ยเถื่อเนี่ยรองครัวมุนเนี่ยเราคร้อยช่วยเนี่ยคร้อยตีรองครัวเนี่ยคร้อยตีตันต่อช่วยขี้เนี่ยบอสันเจีย
ban prang chui vat phnom sarai sombai ta nyom tong ok khnie dal neak chou room like facebook share facebook dam nang bon pi vat phnom sarai nung ko room chomnaik dae pho hai jeung banta tveu to ta muk tiet pro chiet jeung kompung tae chup kru thnak hai ba chiet kompung chup kru thnak pakot na neak dal che mchach chiet mchach tuk mchach dai keu trou mien samaradai krop chou lang tveu reung dae chiet jeung trou ka hai tama mon men teum tveu ngai neh te pro tama tveu tang pi tama dung reung niyobai dung reung chiet mo keu tha miyet thlai thno chui rohot nang hai pho hai banta tveu tam កលតិសៈដែលយើងអាចធ្វើរូបភាពធំបានក៏ធ្វើតូចបានក៏ធ្វើតាមតូចធំធ្វើតាមធំតូចធ្វើតាមតូចហើយការងារធំធំនឹងតាមបានចូលរួមប្រឆាំងដូចជាកិច្ចការការពារព្រៃឈើជាពិសេសកិច្ចការធំមួយគឺដណ្ដើមយកសពកែមលៃដើម្បីបញ្ជាក់អំពីភាពស្អាតស្អំនឹងយុត្តិធម៌ហើយប្រជាប្រិយខ្មែររាប់លាននាក់បានចូលរួមជួននំនៅលោកកែមលៃចុងក្រោយនឹងជារឿងធំធំដែលធម៌បានធ្វើញាតិញោមអាចកត់សម្គាល់បានហើយញាតិញោមក៏អាចកត់សម្គាល់អំពីជំហរសមរម្យគុណសម្ប
đó là cái chụp chữ chạy lui kim bán xong cho chôn chúng mình nâng cửu xa hôn xén tập cơm trô và lúc lứa bọc lên các bạn chết thạc luôn anh chị tiêu đá đời đây bởi tiêu đá đời đây và tao miền nhiên và tao miền tiếp tế chi tiếp 700 ta su cọt su cực này tiêu đá ọt miền liệt cả nạ xâm bắt đôi mình nước sổ chế vô lý tế ọt bạc sạp ọt bạc cực ọt bạc su ọt bạc cọt tiếp của bà nhà rồi bà tiêu đá cứ chế bà nhà tiếp bà nhà rồi bà tiêu đá cứ chế bà nhà đến miền nhiên chia sẻ nhà hay anh tiêu đá chút đỡ đây tàu khét một đoàn kỳ đi xưng treng cái chế phẩm ngay muốn đây hôn sen chút bị đọc con mình rúi nhàng hôn sen luôn khuôn rư khuôn mình rúi tàu pra lúc lưu bọc hết bà chép nâng ôi tàu chọc đỡ cọt
ở việt nam sẽ việt miền chiến sẽ việt nam một việt nam sinh nhật bạn sài hòa sáng nắng mày cứ vô chiến vô tức đây vô lục xong tao linh sẽ khăng lại chiến đơn phù chẳng nhận nhóm công tàu ta mà rừng lư nâng to tết na rừng nâng bị bộ prah thế na phù nhóm nhóm cái này tham gia zoom anh nhát bên trong cam thì sai ông pi đầm nâng bon khu bun chín năm đi ca có cơ vật không giờ đây đi bên này zoom anh nhát bật bên trong zoom namaskar liên nâng chiến đơn phù liệp phù